IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naarami ito muna pa nakaproseso digiti petition para iti panakakurihir digiti birth certificate iti ilitivintar baben ti administrative petition for correction automated system wenno APCAS kalpasan iti panagsanay ngayon sayang kat ti Philippine Statistics Authority Ilocos Norte. Maayunay gina daytoy inarugi ti Municipal Civil Registry Office ti vintar ti panakaipatungpal iti APCAS amang palaka iti panakaproseso digiti petition para iti panakakurihir digiti bidot iti civil registry documents kabayatan na mabalin ang maikurihir babaen iti sistema digiti bidot iti panakaisurat tinagan petsa ti panakayanak kanda dumapay asakupen digiti provision ti Republic Act No. 9048 ken Republic Act 10172 babaen ti digitalization ken panagusar iti teknolohiya manamnama ang mapapartak ti panakaproseso dagiti aplikasyon manipod iti sumagmamano a bulan nginggana iti maysa wenno dua laeng a bulan naangay iti panagsanay kadagiti civil registries ken opisyales manipod kadagiti iliti bakara vintar sarat pidig ken karasi kaspaset iti panagsagana iti epektibo a panakaipatungpal ti APCAS iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.